Kamwa neranichoto kondochin coordinator nenywa Ken Lel kole koib ichek kakwautiet noto kochikil yaetab boisionik cheterter eng serikalitab county nebo Nandi ko oret agenge nebo kero kele kanyor kelchin meng'ikab county nebo Nandi. Kikibe ground ak identify projects ak kiib kiro eye to eye ak kiro kele projects chu iman ko kikoek stalled, kikwam rabinikab Nandi, kikwam taxpayers chebo Nandi County. Kilechigei kimeche as nguno service delivery on duty bearers. Ko kangebwa ak keng'alal tugul ketebse ng'weny keboiboichi amu kiyan icheket iman kole mite projects cheu chekikotestai ako kikeutye, kikineglectan. Kou agenge nebo Kapkilel nekamwa CC nebo education kole ak ECD kole angot nga kimng'ololi komite contractors iman chekikochi kasit, lakini map koyai boisiet, lakini kikosub icheket ko ECD nebo Kapkilel iman kale kikobut ko amu makiengagen community. So kangeng'alal tugul keboiboichi amu kalechech ongetoretkei asikobit keibu projects chotok chemi ground asikobit konai akichek amu icheket sana sana komi office, acheket kemite ground. Katach kakwautiet noto ofisaekab serikalitab county nebo Nandi kondochin CEO nebo neranik Beatrice Chemurkor eng mwaet kole nitok ko oret agenge nebo konyor ichek cherset kosulda yaetab boisionik cheterter. Nandi Youth Network ko a very big stakeholder eng department nebo youth, ko kakebwa sikepartnan tugul. Eng kenyisiek chekikosirto ko kikikere youth komameche kopartnan ak county government nebo Nandi, kobate kibendi social media kotebe maswali chechwak eng social media. But ameche acongratulaten Nandi Youth Network amu kakosich icheket boroindo koteb ng'weny atya ko criticize-an programs chebo county government ako kakonyor icheket solutions ako kakenyoru a plan going forward nekimuch keyai boisionik tugul pamoja. Eng komostanyi koyomis meng'ikab county nebo Nandi Stephen Maribe, ine kobunu kibagengeitab Oslo nekoikoi toretet neranichoto koyai chikilishanoto kole kayomis ine kole tesetai ichek kokochin toretet neranik eng tetutik chebo yaetab boisionik kounoto. We had started an accountability platform that looks into the issues that are affecting the society in Nandi County. The reason why we were so much encouraged to come to Nandi County and support the youth and support the government of Nandi County is because they have showed that they have interest in the needs of the people. We were previously here where we came up with a citizen manifesto that included the voices of the people in Nandi County, but also that was very much encouraged and supported by the government of Nandi County. Kong'eteke county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyu ko Nelson Tarbei.